Tumakder na amin, Apo, tayo pasang bayan ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itarambakan tayo ti solemnidad ni Apo Santa Maria, ti title nga naitidken kwa na Immaculada Concepcion, na ilaksid ti anyaman amulit, iti pan nakaisikog na, gapo ta insagana ti Diyos, para iti pagnaan ti anak na ni Apo tayo nga Jesus. Dahito nga kinadalos na, awisen na tayo met nga agbiag anadalos. Numan pa'y nakapsot tayo, titarigagayan tayo, sumurot ti kinadalos ni Apo Santa Maria. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahito na santuan ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Hinday dayaw ti Diyos, babaan ti panangkanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kadawiti datang manaim
Jesu Kristo. Nganak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kadagiti basbasol ti lobo, asyan na kami kadagiti basbasol ti lobo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti special intention ni Emilia Ilar, ken ti pamilyana, ni Erlinda Mayrina, ni Daisy Serkina, ken ti pamilyana, da Jonathan, ken Florencia Gabay, ni ken ti pamilyana, kastamot ni Karina, ni Ipihenia Madriaga, ken ti pamilyana, ti Valle family, kastamot ti Agumyom family. Kumararag tayo. O Diyos, gapo, tanaisakbayan, ti pannakakitam, ti makaisalakan na panagtutuok, kinipapatay to ti anak mo. Sinigod mo nga inlisi ni nainggasatan a Birhen Maria, iti amin amulit ti basol, tapno isaganam ti anak mo, iti maikari a pagtaengan na. Babaan ti panangibaba at ti Birhen, ipaay mo kadi, nga umaikamken ka nga awan mulit dagiti puso mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Genesis. Kalpasan anangan ni Adan ti bunga ti kayo, pinukawan ti Apo a Dios ti lalaki. Sa dino tiyan mo, kinunana, nangyeg ko ti arimpadek mo iti minuyungan, insungbat ti lalaki. Ngem nagbutengak, ket naglimengak, gapu talamo-lamoak. Siya sino tinangibaga alamo-lamo ka, sinaludsod ti Diyos. Nangan ka kadi iti bunga nga inparit ko akanem, ti babae nga inkabil mo ditoy akatakunaynay ko, inikanak iti bunga ti kayo, ket kinnan ko, insungbat ti lalaki. Apay nga inaramid mo daytoy, kinuna ti Apo a Diyos iti babae. Inalilawnak ti uleg, ket nanganak, insungbat na. Kinuna ti Apo a Diyos iti uleg. Madusa ka gapu iti daytoy, si kalaeng kadagiti amin nga animal,
Ti masapul ang mga baklay iti daytoy alunod. Manipod ita, aguyas ka, ket tapok ti kanem, iti unos ti panagbiag mo. Aginura kay to iti babae, kanayon to agbinusor, ti tao ken ti uleg. Tarigagay to ti tao apis iten ti ulom, ket tarigagay muntumet akagaten ti mukod na. Eva iti impanagan ni Adan iti asawa na, gapu ta isu ti ina ti amin a tao. Ti sao ti Apo. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balegi babaen ti bileg, ken tinasantuan a panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalege na. Impakaamuna kadagiti pagilian, ti panakabalin na amangi salakan. Tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asin na ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin na diso, ti panagbalege ti Diyos tayo. Idir iyo, da kayo amin adaga, ti panagdaydayaw yo iti Apo. Itanok yo kadagiti kanta, kendir i tirag-o. Isaw ni Diyos sana'y bagunay. Hintay tungeg isaw na magalingay. Hintay tungeg isaw ni Diyos sa magpunas kenlidan. Wendong hintay amin sa magkaabugay. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti maikanem asikog, abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Anghel Gabriel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti may sa abalasang a birhen, ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika, tinaidumduma, ti pategna, ti Apo addaken ka. Kastaunay, ti pannakariribok ni Maria, ti insao ti anghel, ket pinampanunot na, ti kaipapanan, ti imbagana. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto, ipasngay munto ti may sa lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob,
ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano ang maaramid daytoy idinto a maysaak a birhen. Umaytuken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatuan. Daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing, ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lupes, masikugan no pay baket unayan. Innem abulanen ti sikugna. Taawan saan akabailan ti Dios nga aramidan. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaum. Ket pinanawanen ti anghel. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. At daday tayo kantaan, antay makakantaan ngamin ito, daday tayo Tagalog nga kanta nga, daday tayo Ebanghelyo. Nga niya ti kunana, sino man sa inyo ang walang kasalanan, siyang unang bumato sa kanya. Diyay, nagbasa Jesbe ka, amumi dayay nga kanta. Huwag dayay, naggapo di gospel, dayay Ebanghelyo dayay, nga idi adda babae, nga insaklang dagiti Pariseyo, kin ni Apo Jesus. Ket, ibaga ti kultura da, numaduktalan da ti babae nga makikamkamalala, anya ti aramidan da, ikali da di kagudwa bagina, uno igalot da iti public place, kasla kuma waiting shed, uno plaza, amin nga lumabas, bansagan da. Ngam babae la ang ahaan ti lalaki, bansagan da. Kada iti babae na duktalan da nga makikabkabalay tan na asawa, inyagda kini Apo Jesus. Kasigon ti kultura tayo, kung na dito'y Pariseyo, ti babae nga maduktalan, mabansag, aging nga matay. Kakunana ni Apo, ay inya tinaramid ni Apo Jesus, nagsurat ijay daga, inya ti kunana, sino man kada kayo ti awan ti basol na, iso ti umuna nga bumato. Nagdumog agsursurat ya amo ano nya ti isursurat na. Kakunada kay jay kan basol di babae, uno basol dagitay adda jay nga tattao. Kawang kano ti bumato, nagiti mo seminarista kunada gapot na sirsirid da pay ngam Poncio Pilato, adda kano kasla kuryando nga naggapo di likodan ni Apo Jesus na naktuol kano di sango di babae, kitaan da no sinno nagbato ni kano Apo Santa Maria. Kasla kuryando laeng kano ti panday bansag ta isungarod ti awan basol na pagaangawan ti seminarista ngam awan di Biblia di jay anya. If you quote me, I deny. Tata, Immaculada Conception. Kas ano nga naaramid ti Immaculada Conception. Kinapay nga napanagnakan nga patpatsyan tayo aging gana tata. Ni Pio Nuno ni Pope Pius IX, indeclare na ti dogma ti Immaculada Conception idi December 8, 1854. Pope Pius IX tinangideklara ti Immaculada Conception nga dogma ti simbaan suruten tayo. Anya day ti dogma at the upat nga one of the privileges i-review tayo of Mary nga naawat na nga isulaeng tinakaawat dito'y daga awan ti sabali nga tao. Anya datoy? Immaculada Conception ni Apo Jesus idi maisikugan ni Ana nga inanan inlaksiden ti Diyos iti basol taapaya in prepare na insagana na day isumto ti mangisikog ti anak ti Diyos tahaan nga mabalin nga magna ti anak ti Diyos iti tao ti bagi ti tao nga nagnaan ti basol dayet ti ina-declare na dayet Immaculada Conception anya pa dagiti privileges ni Maria nga upat. Perpetual virginity, uray no naganak ni Maria, nagtali na iti kinaberhen na. Iti imatang ti medical field tayo dito itata, kinti panunot ti tauhan nga mabalin. Ngam no nakabailan na nga sinikog ti berhen, kabailan na mo't nga ipreserba di kinadalos ni Apo Santa Maria. Iso nga kunana dito Ebanghelyo, kas ano ang maaramid daytoy kat may saak a berhen sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Tamaawagan to nga anak ti
Diyos. Ay Immaculate Conception, Perpetual Virginity, Theotokos, Mother of God, gaputa anak ti Diyos ni Apo Jesus, naawagan met nga inati Diyos. Dahil ti pribilehyo nga may isa, tatamat assumption na ipangato na iuli sa dilangit, haan nga imuli. No imuli, by His own power ni Apo Jesus, imuli sa dilangit, gaputa bukod na nga power ta Diyos, isuna ni Apo Santa Maria, nakabailan, ngam na ipangato sa dilangit, assumption. Okay, ulitin tayo, Immaculada Conception, Perpetual Virginity, Mother of God, then assumption na iuli sa di langit. Kitat ta tinakakaskas daaw, no napaliiw yo, no kitaan tayo, idinagparang ni Apo Jesus kini Bernadette Sobiru, ijay Lourdes, France, di maudi nga panagparang na, idi baga na pray the rosary kunana. Iso di jay Fiesta ti del Pilar, alilam kin Our Lady of Lourdes. Idi nagparang ni Apo Santa Maria, idi maudi, idi February 11, 1858, December 8, 1854, nga indeklara ni Pio IX, ni Pius IX, na 1854, after 3 years and 2 months and 3 days, idinagparang ni Apo Santa Maria, ijay Lourdes, di France, kunana, I am the Immaculate Conception. Kitain nyo. No, imagine nyo DJ napasama ka kasla ora siya ka imagine ka kasla sumgar pa yudot ko ta pa ya. Indeklara na 1854, December 8, February 11, 1858, 3 years, 2 months and 3 days. Imbaga na ni Apo Santa Maria ken ni Bernadette Sobiru, I am the Immaculate Conception. Talo nga tawon pa ilaang nga naideklara ni kwa nga dogma daytoy pinaneknekan ni Apo Santa Maria. Kitaan nyo ti pintas na, kitaan nyo ti laing na daytoy nga panursuro. So nga dagitoy kuno i-discuss tayo na awan hanga dagitay hanga mangayat kini Apo Santa Maria na kasla nagulo amin nga pamati dan nagulo amin nga uteken. Pinaneknekan nga mismo ni Apo Santa Maria kini Bernadette taus-us tumo di milagro nga naaramid. I am the Immaculate Conception kunana. Kaya't na nga sa uwan na dalos nga naisagana. Kanya ti karit ti Immaculada Conception kada tayo. In our first reading, at ako mapay second reading tayo, nakaturog sa amo dagiti agbasa. First reading, na nagtibasol ti babae, anya ti kunana, riniing na ang kunana na kalpasan anangan ni Eva, riniing na kunana. Katatta kunana, idi nagbasolen, na paano naglemeng, taapaya, nakita na alamo-lamo. Dinadlaw da di bagbagidan nga lamo-lamo dan, napandan naglemeng. No nga tano, di dyan rotim imagine tayo, no awan nagbasol, di lamo-lamo tayo amin tatahan. Awang kumati, bado yung nga nagngingi na nga branded tata, awang kumati gagatangan nyo na tayo, ada aglag nga agla ko ka, pamain. Awang kumati imamain nyo nga bado tatano, nakalamo-lamo tayo amin. Ngamaan niya ti mensahe na dayjay. Anya ti mensahe tayo dayjay. Apay nga na-realize da nga sila lamo-lamo da because they are in the state of sin. Kitain nyo ti tao. No kitaan ti tao no haan nga nakapokus ken ni Apo Jesus. Naglaka ti agbirok ti kamali ti kabsat tayo. No ti tao ka aglanglangoy iti basol, ti makitkita na met ditoy lubong basol. So nga di tao nga mapanghusga, di tao nga ti berberuken na kakamali ni kabsat na pray for them. Haan yung kagura ida apaya, kayat na nga saun nagulo, nakalangoy ti basol, marigrigatan, no awan ti kapya ti lubong na kati makitkita na kabasol, kaya na nga saun nga ti makitkita na lubong ti basol, aglanglangoy iti basol. Kasi ti tao, kitaan nyo ti tao no ti han na ma-appreciate ti aramid ti kabsat na kaya na nga sa uwan, makitkita na amin kakamali.
Iso nga daadan ken ni Eva napanda naglemeng na realize da gaputa nagbasol dan. Addadan iti basol. Tatta daytoy old nga Eve, daan nga Eva, binawi iti new Eve. Baro nga Adan ken baro nga Eva. Haanen nga agasawan no diket agina. Ti baro nga Eva idi maiyanaken gaputa original garod da Adan ken Eva ket di naiyanak da kahaawan ti basol kanya dahaan. Wow! Sinulisog laeng ti uleg. Alwada nyo ta, di da ibaga nga, uleg ka. Sulisog ka. Alwada nyo ta, di ibaga nga, uleg ka. Ay di kad original ka, nadalos da, they live in paradise, naragsak ti biyagda, simrek ti basol. Tatan itilubong nga managbasol, na igamer ti basol, awan namnamanan nga umalot-ot ti basol, day tangalubongan, ti inaramid manen ti Diyos, inyag na tinadalos a babae. Iso dito Immaculada Concepcion. Dito nga nadalos nga babae, naganak iso ni Apo Jesus. Dayay daan nga Adan, daan nga Eva, babae nga naka-irigreg ti basol, binawi ti baro nga babae, nga nga mapunasen ti basol, babaan ti baro nga Adan ni Apo Jesusen. Dayay ti pintas namat. Kitatan ni ore ni Apo Santa Marian, idi dumakkel, idi iyanaknan ni Apo Jesusen, idi panawon dametten, tilubong si babasol, ngem rimuar ti kina dalos, rimuar ti kina linis. Anya mo ti ibaga naman kanya tayon. Ore aglanglangoy tayo ti basol, addalata grasya ti Dios kinaimbag ti tao, nga babaan ti grasya ti Dios. Kanya tinangabak. Imayon ti new Adam, imayon ti new Eve. Kuna tayon, idi nairaman tayon ti basol atawid babaan ti ninuno tayo Adan ken Eva. Ngem napunas metlaeng day nga basol, idi naibunyag kanya tayo ti anak ti Birhen ni Apo Jesus. Idi imbunyag ni Apo Padin kanya tayon, nga kunana na ijay binuyatan na ti danumen, napunas metlaeng ti basol iti tao. Kanya ti karit na agtalina eden nga nadalos haan kuman nga basol. Ketatta gaputa na bunyagan tayon, gaputa na iraman tayon iti kinadalos babaan ti bunyag. Habang agbibiyag tayo, mama nagtaylatamot ti basol. But the beauty of the sacraments, anya ti pintas ti sakramento nga inted na kada tayo, addamanen konpesar. Nga uray na ilaw antay agbasol, si sasagana latta ti pannaka dalos. Anya ti kaharit na nga ti Immaculada Concepcion kanya tayo ni Apo Santa Maria. Kunanag, I am the Immaculate Conception. Idi imbaganan, I am your mother. Idi imbaganan, siyak ti Immaculada Concepcion, nakadaldalos kunana, siyak ti inayo. Oh. Immaculada Concepcion na dalos, siyak ti inayo, kahit nga sa uwan, si sasagana nga mga rakop, kinarakupan na tayo, na ikarkarigatan tayo mati agbiag anadalos. Awam mati perfecto, Father, wun awan ati perfecto ta uray da kami agkarabasol kami agkarailumlum tay ti basol. Ngam ti tartarigagayan nga ikarkarit na, day di na ilumlum ti basol, binawi ti maysa a babae. Babaan kini Apo Jesus nga anak na, naisubli day ta a dignidad. Isong aron nga nanubunyagan tayon, dayjay agbibiyag ijay paraiso nga Adan ken Eva napintas ti biyagda nadadael ti basol tatta insubli na tayo met. Idi nabunyagan tayon no nagbasol tayo ka agkonpesar tayo nga nakadaldalusan di puso tayon ikarkarigatan tayon, we are in communion with God. Mag-isungor nga ti maawagan nga anak ti Dios daytay mga nugot ti basol na ikumpisar na pagbabawyan na iso dayta maawagan haan mailawlaw antay nga agbasbasol ngem adda sakramento nga mangdaldalos nga agnanayon kada tayo. Keno adda tayo met ken kuana haanen nga kitaan nyo when you pray na ipaunag mo di relasyon mo kini Apo Dios na ikarkarigatan ata mga nalaka. No ited mo kanya na ti amin mo. Nagrigat na, uray no addag kam kamali ka, maawatamhan nga iso ti focus mo. Ngam no, once nga ti pagpukpukusam, kamali ti sabali, kamali ti bagbagim ken, ti lubong ka nagdakes,
baka aglanglangoy mo ti basol, mabalin tayo nga ikonpesar, mabalin tayo nga balbaliwan, mabalin tayo nga palintigan. Iso nga adda tayong kingkuana, narigat tayo nga mailumlum iti basol. Kaanya nga rod ti karit na, I am your mother ko na ni Apo Santa Maria, siyak ti inayo. Kaya na nga rod nga sa uwan, mapantayo iji salinong na ngam saludsod, maikari ka nga rod nga sumalinong kanya na. Maikari ka nga rod nga apan ijay salinong ti payak na no upa kuma. Kinunapno basol nga tangsit nga hamo kaya ti agbabawi akahaan a. Iso nga ti kaharit na magkanya tayo tatatapyasta na alaki ikarkarigatan met a. Uray pa'y naman nagbasol tayo, uray pa'y kasano ka dagsenday ta nga basol no adda di tarigagay di puso nga agbabawi. Adda ikarkarigatan di puso nga balbaliwan. Uray inton bigat nagtay man ti basolan tarigagayan tay latta ti agbiag nga nadalos day ti karit na kanya tayo. Iso nga sakbay tay nga sumalinong nga kuna tayo Immaculate Mother ina ni Jesus inami met no kuna tayo ikarkarigatan ay sungar day nga adda panagbal baliw. Kuno piyesta na, piyesta ti inatayo inatay amin. Awisen na tay amin. Nya naganan ay ayaban na tay amin nga sumalinong kingkuana ngam ikarkarigatan nga dalusan tapno maawagan nga anak na. Lualwan tayo ti mamatiak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin ana marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti Ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos, sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilang, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ang nailansay iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawag imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makannawan ti Ama, umay tumanen asida dayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmeti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmeti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-iyak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay. Babaan ti tulong ni Apo Santa Maria, ti ina ni Apo Jesus a Kristo, a Diyos ket tao, agkamang tayo iti Diyos nga Ama tayo kadagiti kasapulan tayo ket kuna tayo, Apo denggem dagiti tattaom. Agpaay iti simbaan ni Apo Jesus a Kristo dito'y daga, agimong dagiti managbasol, ngem naawagan iti makapasanto a grasya ti Diyos. Tapno makita kadatayo ti kinaimbag ti Apo, babaen ti panagiinnayat tayo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti papadi, ken dagiti naawagan nga mangikasabati na imbaga damag, tapno itultuloy dati mangiwaragawag iti lubong, a pinarmek ti grasya ti Diyos, ti basol, kumararag tayo. Agpaay kadagiti agsagsagaba, gapu ti basol, ti padada a tao, tapno itultuloy dati agtalek, iti makawaya-waya a kinaimbag ti Apo, kumararag tayo. Agpaay iti lubong tayo, tapno parmekan tayo ti kinadakes, babaen ti ayat tayo iti tunggal maysa, ken ti panangi trabaho tayo, ti kinalinteg ken kapya, kumararag tayo.
Agpaay kadatayo, ken dagiti napateg kadatayo. Tapno napigpig sa tinaimbag nga adda kadatayo, ngem dagiti kinadakes iti aglawlaw tayo, kumararag tayo. Agulimek tayo ang temet dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Diyos ti amin aparabor ken grasya, rimbawan ti planom ti lubong, ken dagiti tattao ti amin anamnamami. Pagtalina eden na kami iti bileg ti makaisalakan nga ayat mo, tapno kasken Apo Santa Maria, mabalinan mi nga ited ti lubong ni Jesus sa Kristo nga anak mo ket Apo mi. Sagsabot ni anak mo, magyaman ni Ken ka managparabor nga ama. Uwaten basag tuwemidad, dito'y tinapay basag Kenday tuyarag na itay datun mi ken ka ket sabay na kumatamay kariday di padaya apang supapagmit kinadungo mo ama dito'y tinapay basan Kenday tuyarag na itay datun mi ken ka ket sabay na kumatamay kariday ti padaya apang supapagmit kinadungo mo ama idatun mi ken ka nagragsak mi nga anak mo pagyaman ni Ken ka nagparabor ka uwaten pasan tuwemidad dito'y tinapay pasan Kenday tuyarag na itay datun mi ken ka ket sabay na kumatamay kariday di padaya apang supapagmit kinadungo mo ama dito'y tinapay pasan Kenday tuyarag nga itay datun mi ken ka ket sabay lang kumatamay Kariday ti padaya apang supapagmit kinadungo mo ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin.
Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, awatem kad daytoy makaisalakan adaton nga iroknoy mi iti piyesta, ti dinatulawan na panakabukel ni Apo Santa Maria. Patyen mi nga iso, babaen ta grasyam, sigod ana ilisi iti amin amulit ti basol, ipaay mo kadmet a babaen ti panangibabait na, marokatan kami kadagiti amin a kinadakes, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ya maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios. Ta inlisim ni nainggasatan na Birhen Maria, iti pan nakatulaw na iti basol atawid, ket pinabaknang mo iti kinapunno ti grasya, iti kasta insaganam ti ina ama ikari nga insaganam ti ina ama ikari iti anak mo, ket kastapay nga inaramid mo nga isot tanda ti iglesia nga asawa ni Kristo, asawa nga awan karitket wenno tulaw na. Tangamin, kinayat mo iti daytoy kadalusan a Birhen, ipasngay nanto ti awan tulaw na a kordero, amangikat kadagiti basbasol ti lubong, iso nga pinaraburam nga indumduma ti inana, ngem kadagiti amin a parswa, tapno iso ti mangibabait kada kami, ken pagtuladan mi iti panagsengpet. Anansata makidanggay kami kadagiti amin a kuro dagiti angheles, ket agraragsak kami amang ibunan nagken ka ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos na dagiti amin, amin na pagswa. Di langit ken daganap no dahiti pakay daydayawa, usana iti kangatwa, madaydayaw ti uman, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga roti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagig iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Basta met akalpasanday, di pa nang rabiida na ngala iti kaalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, ta daytoy iti kaalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
ken iti daytoy akal suminong kami iparang-arang ni ti papatay mo uwapo aging kaiti yay mo. Iting arot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Kawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kinainggasata na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno, ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanog ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intayo mararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami.
O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin naragsak a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero di Diyos sa magikan, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa magikan, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa magikan, kadagiti basbasul ti sangalubungan, iden kada ti kapya, iden ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbagton ti kararo. Eucharistia, Ana Santo, taraon ti biyagan ay langitan, sabot ka ti Diyos sa naindakan, sakramento ama kay salakan. Eucharistia na Santo, taraon tayo na Diyosan, hanggang ay sidungilan, sinalinumaan, kasken ni Maria agyaman tay, en Jesus agtulog tay, hanggang ay sidungilan, din sinalinumaan, kasken ni Maria agyaman
Tumararag tayo. O Apo a Diyos mi, inlisim nga indumduma ni nainggasatan a Birhen Maria iti basol, babaan ti panangbukel mo ken kuana nga awan tulaw na. Ipaay mo kadi, tati sakramento nga inawat mi, agasan na dagiti sugat, agapuanan ti basol kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Kalpasan ti misa dagitay mayat Apo adda insagana dagiti kakabsat tayo nga aros kaldo pagsasangwan na kayo met nga mas sosyal mapangkayo ita ay anti food court dita adda biryani balot nyapay kikiam kada empanadatan kada aglalaok. Nabalin nyo latamo ti apan agpicture, ta sayang into nabigat ikatendan to dagita sila wenso nga ingkay to agpipicture madamdaman. Kantaan tayo ti kanta para kini Apo Santa Maria. Pagkamana
agtinala ken bagnos na baybayan uwi namin kasilnaga nasip ngeta pagnan tuyan ako paglolo ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbagarabi tayo amin, Apo. Yaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat. At tungal daw tinaglabas kanya, ngenday tuyen di mangtet inuaragsak. Napalabas balbaliwag idatulong iti Diyos itan ti panangipaki tagayat ko kada